Singx Nzung 821 wuov pin sou. Ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 53 zaang. Baamh mienh hngongx kungx zoux waaic sic hnangv. Gorngv baamh mienh hngongx. Nzaangc faix jiu bun dorc nzung nyei mienh ziux Maa^haa^latv, Ndaawitv zoqc nyei Matv^kin Nzung. Beiv mangc 14 wuov zaang, dongh deix waac oc. Beiv mangc Singx Nzung 14 zaang wuov. Da'yietv yiemc, mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv, Maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo waaic haic, zoux gamh nziev haic nyei sic. Maiv maaih yietc dauh zoux longx. Da'nyeic yiemc, Tin-Hungh yiem tin-dorngh mangc njiec, mangc baamh mienh, oix mangc gaax maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Da'faam yiemc, mouz dauh mienh tuix nqaang, dauh dauh fih hnangv nyei waaic nzengc. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Da'feix yiemc, zoux orqv nyei mienh maiv hiuv haaix nyungc fai? Ninh mbuo naqv yie nyei baeqc fingx hnangv ninh mbuo nyanc hnaangx nor. Ninh mbuo yaac maiv tov Tin-Hungh. Da'hmz yiemc, ninh mbuo yiem wuov za'gengh gamh nziex haic, maiv maaih jiex ndongc naaic gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh oix zorqv dongc liepc ciangv daaih mborqv meih wuov deix mienh nyei mbungv faatv nzaanx nzengc. Meih oix bun ninh mbuo zuqc nyaiv weic zuqc Tin-Hungh nqemh ninh mbuo. Da'luoqc yiemc, tov bun I^saa^laa^en Mienh nyei njoux en yiem Si^on cuotv. Tin-Hungh bun ninh nyei baeqc fingx nzuonx daaih duqv longx hnangv zinh ndaangc wuov nor, wuov nzunc, wuov zanc. Yaakopv nyei zeiv-fun ziouc maaih orn-lorqc. I^saa^laa^en Mienh oix njien-youh. Bieqc gamh zaang mi'aqv, naaiv zuqc nangv nyei. Ih zaang naaiv yaac nangv nyei. Liuz wuov, Singx Nzung 54 zaang, daux gaux tov Tin-Hungh tengx biaux ndutv win-wangv. Zaangc faix nyei, jiu bun dorh nzung nyei mienh longc patv nyei jaa-sic. Ndaawitv zoqc nyei Matv^kin Nzung. Naaiv diuh nzung fiev doix Sipv^aa Mienh mingh mbuox Saulo, Ndaawitv bingx yie mbuo mbu'ndongx. Da'yietv yiemc. Tin-Hungh aac, tov longc meih nyei mengh njoux yie. Tov longc meih nyei domh qaqv bun cing yie maiv dorngc. O Tin-Hungh aah! Tov meih muangx yie daux gaux, muangx haiz yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Da'faam, weic zuqc maaih deix ceng-hlo nyei mienh cuotv daaih mborqv yie. Mienh doqc mienh oix zorqv yie nyei maengc. Ninh mbuo yaac maiv gamh nziex Tin-Hungh. Da'feix yiemc. Tin-Hungh se dongh tengx yie wuov dauh. Ziouv yaac baav jienv yie nyei maengc. Da'hmz yiemc. Tov Tin-Hungh ziux win-wangv zoux nyei orqv sic winh bun ninh mbuo, weic zuqc mienh ziepc zuoqv nyei. Tov mietc ninh mbuo. Da'luoqc yiemc. Yie oix cuotv fim zorqv fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun meih, O Ziouv aah! Yie oix ceng meih nyei mengh, weic zuqc meih nyei mengh se longx haic. Da'cietv yiemc. Meih njoux yie biaux ndutv yie nyei yietc zungv kouv naanc. Yie ganh nyei m'zing yaac buatc jienv yie nyei win-wangv zuqc sui. I zaang yie daaih zoux yietc zaang, zoux yietc kang doqc oc, doqc dapv jienv YouTube. Wuov yietc zaang zaang zoqc naaic wuov mv haih fungx faaux YouTube. Liuz mbuo duqv doqc yietc zaang, wuov nangv wuov deix nor mbuo duqv doqc i zaang. Ndaauv wuov deix nor youc zoux yietc nzunc fungx faaux. Nangv nor yie zuqc ndau wuov i zaang gapv jienv zoux yietc nzunc fungx faaux. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Meih mbuo lorz duqv buatc doqc nyei mienh tov Ziouv korv-lienh oc.